Bishi manu khan, aji ami khan ke bhal opportunity nishina prarthana ekta kuribole mon jai, kunuba laga ghor te kandi ase. Kunuba laga ghor te aji funeral service loi kena mon dukh te thaki ase. Kunuba laga juan te cancer, alag alag kisam operation kuri kena manu dukh pai ase. NCRC Prayer Center te kiman jon apuna laga bacha khan ahi kena ase. Ami khan bhal pa nimite nohoi, apuni bhal pa nimite ase. Aji ami khan yate kiman jon apuna laga bacha khan ahi kena ase. Ami khan khali hath ahise. Ja time te apuna laga ashirbad dangor loi kena jabo. Bimar manu khan sob opor te apuni healing kuri dibo. Papi manu khan karne muri kena jia utha din aji toh miracle din ase Isor. Sob laga opor te apuni touch kuri dibo. Apuni healing kuri dibo. Aru aji apuni laga das, apuni laga wachan jia kotha kuribole karne yate khara kuri kena ase. Ami laga juan apuni dedicate kuri dibo. Hokti na thaka hokti mangi kena Jisur naam te prarthana kuri ase. Amen. God is good in all the time. Jai Masih. Jai Masih. Nagaland te hi praise the Lord, hallelujah pabo. Ami sob jaga te koi thake. Dimapur last khati tak jai ase, praise the Lord kole, ha? Te, Jai Masih to ekdom praise the Lord, hallelujah. Isor ke naam uthai rakha ase. Praise the Lord, hallelujah, apuni laga bimar te touch kuri kena, praise the Lord, hallelujah, healing hobo de. Healing hobo. Etu praise the Lord, hallelujah, tu bishi powerful ase de. Aro moi hodai laga church te koi thake, praise the Lord kole, hey, praise the Lord kile koi? Ami khan tu NCRC nohoi. Etu NCRC laga kotha nohoi, praise the Lord na. Ami kunuba jaga jaga te koi thake. Aji bi Miracle Healing Prayer Ministry te ami khan mili kena char jon ahishe to na. Baba mili le panch jon hobo. Nangba Konyak ahishe, aro moi logot te Father ahishe, Son ahishe, Holy Spirit ahishe. Etia bi ami khan char jon yate khara ase na. Father, Son, Holy Spirit, Nangba Konyak. Amen. Praise the Lord. Aji apuni laga jiban, moi laga jiban te hodai din prithibi te apuni moi nishina opportunity pabole mon jai. Konoba manu tu dukh pai ase na. Sansar te eke logot thakise, Isor laga revelation. Age te ami khan laga pastor para koise, bishi manu khan aji healing hobo de. Bishi manu khan aji deliverance kuribo. Bishi manu khan laga spirit apuni ke touch. Prarthana kuri thakibi. Bishi prarthana kuri thakibi. Konoba manu tu aji kandi ase na. Porsu rati ami 17 to 19 Nahabari te crusade ekta thakishe. Tate khotom hoi kena 19 evening para yate ahishe aro 19 te tinta service thakishe ami. Morning ekta thakishe, evening ekta, evening te duita, yate ekta, tate ekta. Etu time te baba moi jun jai kena prarthana kurise, Isore koise, "Nangba, etu bura toh nabachibo toh, khali tin din hi ase." Ami jai kena tak, "Hey, tin din te sabi se." Hosa bi Isor para koa din te aji morise toh baba, amen. Praise the Lord. Isor laga kotha toh misa nohoi. Aru Isor para nokobi koa kotha nohoi toh. Isor para kobi koa kotha moi manu ke bhoi nai, etu minister ase na, moi bhoi nai. Naga manu khan church te anu just pretty correct. Manu ke dikhabole karne hi church ahe. Aha joa bishi nokoribi. Apuni church khan te poi jaise na, ena. Pisap letra lagile apuni bear kuribi, etu ke koi overcome. Church te aula te eneka eneka aha joa kurile na, apuni laga sati te thaka atma te huni thakibo. Tai khan ke disturb kuri ase. Aru moi sob laga church te koi thake, hodai phone switch off kuribi. I request. Phone toh apuni fly mode kuribi. Manu laga life Naga jawan chukri ke biya hoile ki para biya hoise? Phone para sob biya hoise toh. Satan laga policy ase. Etu ke sob church. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Secondly, alag alag association para ahi kena thaka. biswasi bacha khan. Isor kotha najana manu etu sansar te koti nai. Krista believers khan laga niyom te Sunday tu ki ase? Aji moi etu olop explain kuribole mon ase. Sunday te Isor he koise, ekdam holiday, Sabbath din, misa nukua laga Sunday din, chor kam nukura laga Sunday din, manu laga chukli namara laga Sunday din, business off kuri dia laga Sunday din, mangso janwar nagaba laga Sunday din. Today's holiday. Today's holiday. Krista bacha khan Sunday tu najane ho. Aji bi biswasi bacha khan sabi. 9 te bell marise. 10 te shuru kuribo, 11:30 te church khatam. No. Etu para asis napai to. Etu karne apni laga jiwan te blessing accept kuribole napare. However, the Bible say, aji tu muria manu ke changai kura laga din ase. Aji tu cancer, diabetes, asthma, paralysis, stroke, bimar khan, patient, alag alag needs problem, aji healing kura laga Sunday holiday. Apuni laga pap karne, moi laga pap karne, Jisu Krista mori kena jia utha din. Nokhon para chuli tak apuni sapa full dress para lagai kena Jisu laga Sunday ke mahima kori. Biswasi bacha khan, Sunday te plan banai kena bishi ase. Jawan chukri khan. After church day, after church meet karibo de. Mota khan bi Sunday te plan para bishi ase. After church te class khelibo ta. Moi devotion te jai kena ahibo. Moi laga maiki para gali di de, etu para na. Church jai kena ahi kena khelibo de. Naga manu khan sobse Sunday to he letera kuri di ase. Isor he Bible te koise, Sunday te janwar nakatibi. Sunday te khun, by chance moi ke answer ase aji. Aji kata laga Sunday laga kata mangso khilale, apuni khan ke galti hobo de, moi nakhai de. Every year, moi nakhai. Kile? Ami Bible te focus kura ase. Ami Bible te focus kura manu ase. Book of Exodus chapter 1, verse 1 para puri kena chabi to. Wow, amazing word of God. Tate Isor he koise, Sunday to apuni Sabbath. Aru bimar manu khan bi Sunday te moi laga Sunday jia utha din tu hosa laga atma para moi ke kandi kena prarthana kuribi, moi apuni ke asis kuri dibo. Sunday te kile iman letera kure ho Naga manu khan? Sunday te iman janwar kile kati ho? Sunday te kile iman letera kuri di ho? Naga manu Sunday te khali timing duita jana etu hi ase ho. Timing duita jana etu hi ase. 9 baje tate bell mari, 10 baje shuru kure, 11:30 te chuti hoi. Khali etu hi jane. Khali etu hi jane. Preacher alag khan para ahi kena pastor para olop 10 minute extra time kotha koise. Aji to over preaching la kotha alchi lagise. Kenika apuni moi ase? Sofa seat te bohi kena, enika sundor laga bench te bohi kena bi Isor kotha huna na koise. To apuni kenika moi? Apuni laga ghor te jai kena koni apuni Isor kotha kobo? Aro Naga manu khan bishi misa koi na. Lockdown time te prarthana kuribole, lockdown aha nai koile moikhan laga family te change hobole bi thaka nai, thaka nai. Misa bishi. Koti change hoise? Naga manu khan. Lockdown aha para moi laga mota to totally change hoise, totally change. Misa hoise. Naga manu snake laga jiba ase. Nukuribi. Jawan chukri khan lockdown aha tate fasting te praise the Lord, hallelujah thaka gift to lockdown ba bikri kuri khaise to. Misa nokobi na Isor laga samne. Misa to alsi ase. Jisor laga kam kuribole karne hosa laga atma para kam kuribo lage. Hosa laga biswas para tai laga samne te jabo lage. Aji to na, ami khan Bible te ekta page kuribole kobole mon jai. The Gospel of Matthew chapter 15, verse 8 para moi focus kuribole mon ase. Tate patch kuribo ase. I repeat, the Gospel of Matthew chapter 15, verse 8 follow. The Bible says, Krista believers khan khali apuni khan lips te, khali jiba pra hi ami logote Lord, Lord, Lord mati. Apuni laga mon tu moi pra besi dur jaga te jai kena ase. Aji sabi, yate kiman jon biswasi bacha khan ase. Apuni moi mangso di ase de aji. Konoba la ghor te poisa sai di nokori kena aha, etu hi yat kori thaki. Joldi service kotha kole bhal ase. Konoba manu ta fridge te mangso olap rakhi dia, etu hi yat kori thaki. Iman deri aji laga service. Khali mangso hi apuni moi yate ase. Apuni laga mon tu sob Delhi Mumbai punchi jaise. Apuni laga bhabona tu sob whole Nagaland round kuri jaise. Matthew 15:13, 8 te koa tu hosa hoise. Apuni khan sasi manu khan khali moi logote mukh pra Isor, Isor mati. Hoile bi, kiman apuni moi ke Isor, Isor mati thakile bi, apuni laga prarthana awaz ami answer dibole nohoi koise. Ketia prarthana kuribole apuni hath uthai, apuni laga hath te khun ase. Apuni laga hath te khun thaka tu thula tak, tumi moi ke kiman matile bi moi apuni ke answer dibole nohoi koise. Biswasi bacha khan. Prophet Isaiah 1 verse 15. Isaiah 1 verse 15 te Isore clearly koise. Naga